tro, mewn dosbarth dysgu Cymraeg, yng nghanol rhes o ddysgwyr, roedd un heb gael ei wneud yn iawn. A dyma nhw'n ei daflu fel sbwriel i gornel dywyll, neu portalbot fel mae rhain i alw. Ond un dydd, o'r gogledd pell, daeth Ioan Talfryn a chydau bwyherau hyd i wneud yn fyw. Yna, aeth ag ef heb oed i dim i ffatri Cymru, lle rhoddodd y ddewines ni a pari, bwer arbennig iddo. Nid dysgwr cyffredin mo honno bellach, ond Taff Man! Taff Man ar Siopwr Blin. Felly, os gwelwch yn dda, sorry. What can I have? Gafi? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yeah, 3, that's it. Dyna fi. Tydyn ymlaen, sgan i ddim trwy dydd, sti? Mae flin dy fi. Gafi 3, or is it 3? Packets, that's pecking, isn't it? Just say it in English. It'd be a lot easier for everybody. Oh, I'm sorry. I'm just trying to... Dwi'n ceisio ymarfer fi? Spit it out, love. There's a queue behind you now. Esgwsodwch fi, oes problem ma? Oh, gret. Mae un arall wedi cyrraedd rwan. Mae'r cyfaill ma'n trio siarad Cymraeg. Mae'n gweithio'n galed. Mae'n mynd i wersi 2 gwaith yr wythnos, achos mae'n moyn dod yn rigel. Ie, da iawn, ond beth wyt ti eisiau fi wneud? Mae'n bwysig i bobl rigel fel ti a fi roi amser i dysgwyr siarad. Dim ond drwy'r ymarfer mewn sefyllfaoedd bob dydd fel hyn, maen nhw'n gallu dod yn rigel. Rhaid i ni fod yn amyneddgar. Patience is a virtue, good boy. Taff Man, ti'n iawn, boi. Mae'n ddrwg iawn gen i. Dweud o eto. Beth y ti isio? 3 ffecin o... Taglis. Mae'r iaith mewn crisis. Mae eisiau i lot o bobl dysgu siarad Cymraeg os yw i'n mynd i barhau yn iaith fyw. Felly, y tro nesaf byddwch chi'n cwrdd â dysgwyr, cymrwch amser i helpu nhw, a byddwch yn amyneddgar. Cofiwch, allai ddim bod na eich helpu bob tro. Mae'n ddrwg iawn gen i, ond dyn ni ddim yn gwerthu rheini fan hyn. Triar fferyllfa. Siop y chemist.